Zalim ve adaletsiz olanların hep karşısında duracaksın. Daima. Daima. Aslında oydu. Ne? Uçlardan değildi. Bunu sana söylemiştim. Aslında oydu. Annemin içindeki güç. Spinjistu patlamasıydı. Hepsini o yaptı. Ne yazık ki annenin yarısı kadar bile iyi bir savaşçı değilsin. Olmayabilirim ama ben onun oğluyum. Ve ona senin gibi tiranların karşısında duracağıma söz verdim ben. Daima.